Shalom ras mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. I ja pe kita ringan i bas paksa enda, tetap sikejapken Tuhan tetap si nemani kegeluhenta kerinana. Mejuah-juah ikataken kami, salam sehat, tetap bersemangat kita i bas kita ndalani kegeluhenta. I bas menaken perpulungen jabu-jabunta paksa enda, mari dage sipuji Tuhan alu ras kita rende. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ikataken kami bujur Tuhan, erkiteken kekelengenNdu man kami, tetap igejapken kami si ngarak-ngarak perdalinen kegeluhen kami. Seh me paksana i bas paksa enda, ate kami ngorati kataNdu Tuhan, si mpegegehi kami i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Ajari kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami ngangkai kataNdu enda, dingen ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas PJJ-nta enda tersurat i bas Kitab Kuan-kuanen bindu 13 ayat 1, bage pe kari bindu 15 ayat 20. Mari ras-ras kita ngogekenca. Kuan-kuanen 13 ayat 1, "Anak si pentar ipergermetkenna adi bapana mereken ajar, tapi kalak si meganjang rukur la nggit ngaku salah." Kuan-kuanen 15 ayat 20, "Anak si pentar malem ate bapana ibahanna, tapi anak si lenge la iergakenna nandena." Seh jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, rikutken si enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta, maka si jadi tema i bas PJJ-nta enda e me kap mereken ajar. Janah temanta enda ikawitken ras nehken pengajaren man anak i bas jabu. Kekelengen i Tuhan, adi ngerana kita kerna nehken pengajaren, ntah pe mereken ajar, enda sada hal si sangat-sangat penting i tengah-tengah kegeluhenta. Sebab ajar enda e me kap mengandung nilai-nilai si mehuli, si positif, si adi sibereken nandangi sekalak jelma, lit pengarapenta dia akan berubah atau dia akan mengalami perubahan ke arah yang lebih baik. Adi kin ndai la mehuli perbahanenna, kenca siajarken arapenta gelah reh ulina ia. Adi ndai la ietehna ia salah, tapi perbahanenna e salah. Tapi kenca sikataken, enda ia banci berubah menjadi yang lebih baik. Jadi, ajar ningen enda, enda sada hal si cukup penting, si la banci lang, enda tetap harus lit i tengah-tengah kegeluhenta. Bage me pe i bas Pustaka Si Badia, nai-nai nari Tuhan makeken kalak, ya, makeken tokoh-tokoh Alkitab, tokoh-tokoh si iakap Dibata kin banci mereken ajar nandangi bangsana, bangsa Israel, gelahna banci ia berubah, bertobat mege. Jadi pakeken Tuhan nabi-nabi, pakeken Tuhan imam, pakeken Tuhan hakim-hakim, ya, pakeken Tuhan ise si atena guna si banci kin mereken ajar nandangi bangsana, gelahna banci ia robah. Jadi, bukan tidak mungkin Tuhan juga mempercayakan kita sebagai orang tua, ya, mereken man banta kesempaten, tah pe dahin man banta orang tua, guna banci kita jadi alat Tuhan mereken pengajaren i tengah-tengah jabu nandangi anak-anakta. Sebab bagi si eteh, maka pendidikan yang paling pertama sekali, tah pe pengajaren si pemenana kal idatken sekalak jelma, e me kap tentu i bas keluarga nari. E maka kitab Kuan-kuanen enda pe, Kuan-kuanen e me kitab si berisi tentang pengajaren-pengajaren, tah pe kebijaksanaan-kebijaksanaan, enda pe sangat menekanken maka pengajaren enda iawali lebe kepeken i bas keluarga nari. E maka si nulisken kitab Kuan-kuanen enda melala memang ayat-ayat si menggambarken uga kin pengajaren enda bermula dari keluarga, bagaimana orang tua bertanggung jawab guna mereken pengajaren nandangi anak-anak, janah khusus i bas ogenta Kuan-kuanen 13 ras 15 enda ndai pe jelas ikatakenna i jenda. Maka adi anak e ikataken pentar, anak e ikataken berhikmat, bijaksana, ketika ia mpergermetken adi bapana mereken ajar, nina. Jadi, bage pe anak si pentar, akibatna, tah pe dampakna e me kap, malem ate bapa ibahanna, malem ate orang tua ibahanna. Jadi, memang adi apai pe kita sebagai orang tua, tentu erpengarapen kal kita uga gelahna anakta enda meteh ajar, uga gelah anakta enda payo perbahanenna, uga gelah ia pe banci i bas ndalani kegeluhenna, isilahkenna si jahat, tapi si benar ilakokenna. Enda tentu harapen apai pe orang tua i bas doni enda. Adi Kuan-kuanen enda ngatakenca kepeken sada hal si erbahanca maka anakta banci pentar, anakta banci bijaksana, ya, harus nggit orang tua guna ngajarisa. Harus nggit orang tua guna mereken ajar, nina. Ya, jadi si pertama lebe harus kepeken lit kininggiten, ada waktu dari orang tua itu sendiri untuk memberikan pengajaran. Sebab bagenda, harapenta kari anakku enda gelahna pentar ia, gelahna ia bijaksana ateta, tapi adi labo lit kesempaten, labo lit waktu si pakeken untuk ngajarken ia, tentu sedikit kemungkinannya. E maka, si pertama lebe, ada waktu dari orang tua, apakah ayah atau ibu, ya, nande ras bapa, guna mereken pengajaren, ya, mereken ajaren-ajaren si payo nandangi anak-anakta enda. Contohna, banci ikataken bagi oratenta i bas wari Minggu si lewat, kenca sanga piga-piga minggu si lewat sanga kita bas Minggu Mamre me bage. Lit kadang prinsip, "Katakulah begiken, aku ola nen," nina orang tua me bage. Ertina maka kita erpengarapen gelahna Katanta enda me si ibelasken kita, e min ibegiken anakta, tapi perbahanenta la menunjukken, la ncidahken bagi kai si iajarken kita, misalna. Si larang ia sesuatu, si larang ia misalna si la payo siakap enda idalankenna. Siajarken, "Ula lakokenndu enda, nakku," ninta. Tapi kita pe silakoken. Kita pe silakoken, berarti la kita banci jadi usihen. Kepeken mereken pengajaren enda labo hanya berupa kata-kata, labo hanya berupa nasehat-nasehat, tapi lebih asa si e, sikap, perilaku ras pengerananta pe, enda kerinana pe jadi ajar, ntah pe jadi sada usihen si tentu enda ilakoken, iidah anak-anakta i bas kegeluhenta. E maka, mari dage kita sebagai orang tua lebe si bereken contoh-contoh si mehuli, konsisten kita, kai si iucapken kita e, e ka si dalanken kita. Ertoto ope man kita, nakku, ninta man anak-anakta, tapi kita sendiri pe la enggo idahna ertoto ope man. Ertoto lebe sope kita berkat, tah ku japa pe kita lawes, nakku, ninta, em pengajaren si payo me bage, tapi kita pe la enggo idahna ertoto. Tentu ia pe lit kebimbangen bas ia, siapa nge si benar, siapa nge si payo. Sebab idola anak-anak yang pertama adalah orang tua. Enda me si usihenna. E maka, baik ntah burukna pe kita, mari siperdiateken, apakah kita sudah menjadi contoh yang baik nandangi anak-anakta. E maka sipeduaken, anak-anak nggit ia ngaloken ajar e. Nggit ia ngaloken. Jadi, gayung bersambut. Orang tua mempunyai waktu dan kesempatan untuk mengajarkan anak, baik dari ucapan dan tingkah laku. Sipeduaken, anak-anak nggit ngaloken ajar e alu meteruk ukur. Adi ikataken ndai i jenda, kalak si meganjang ukur la ia banci ngaloken pengajaren e. La ia nggit ngaku salah, benar akapna bana. La iakapna bahwa ketika dia menerima pengajaren itu, itu akan membangun, akan membuat dia semakin baik ke depannya. Adi kalak meganjang ukur. E makana man banta, man bandu anak-anak kami pe, i bas kam ngaloken pengajaren e pe alu kiniteruken ukur. Yakinlah kam, orang tuanta enda kerina keleng atena kam. Uga gelahna kam jadi kalak sukses, uga gelahna kam berhikmat, bijaksana, ku japa pe kam kari terpake begelah kira-kira, ntah pe banci iandalken i bas segala hal, em harapen orang tuanta, em sura-sura orang tuanta. E maka ula kam meganjang ukur, tapi meteruklah ukurndu, alokenlah pengajaren e. Ya, setinggi apapun sekolahndu genduari, banci kapken ganjangen sekolah anak-anakta enda asangken kita orang tua me bage. Kita sange tamat SMA, anakta enggo S1. Kita tamat S1, anak-anakta enggo S2 misalna. Tapi alu labo e erbahanca meganjang ukur anak-anakta sehingga dia tidak lagi menerima pengajaren. Tapi tetap meteruk ukurna, la ia sombong, menerima segala apapun yang diajarkan, ya, baik yang diajarkan oleh orang tua, amin, bage pe pengajaren-pengajaren si idatkenna i bas kalak si deban nari. Gelah alu bage, ia pe jadi, ya, anak-anak enda pe jadi kalak si pentar, bage pe terpenalem ia i bas ndalani kegeluhenna. Jenari tentuna si peteluken, katakenna ndai i jenda, dampak, ya, akibat dari anak-anak megiken ajar. Anak si pentar malem ate bapana ibahanna, tapi anak si lenge la iergakenna nandena. Ini adalah dampak. Apa yang kita tanam, itulah yang akan kita tuai. Kai si isuanndu genduari, lit me paksana kari iperanindu. Kalak si pentar, malem ate bapana ibahanna. Kemalemen ate e memang la terukur. Labo banci siukur dengan materi, labo banci siukur dengan hal-hal yang jasmania, ya. Tapi banci kataken sangap kita i bas kita ndalani kegeluhenta, la terukur oleh kai pe, tapi tek kita maka malem ateta. Ya, mungkin genduari enda lenga sigejapken, sisuanken pengajaren-pengajaren si mehuli man anak-anakta, lenga kita ndatken hasil. Lenga, ertina kita masih berjuang, kita masih mengupayakan, uga gelah jore, uga gelah jore. Tapi lit pagi paksana adi mehuli si isuanken kita e, baik yang kita tanamkan, itu akan menumbuhkan buah-buah yang baik pula. Lit pagi masana siperani kai si isuanken kita. Adi mehuli kin si isuanken kita, mehuli pagi si iperani kita. Malem ate bapana, malem ate orang tuana ibahanna i tengah-tengah doni enda. Maka si terakhir kal, kekelengen ni Tuhan, marilah kita kerina asa gegeh kengasupenta, kita sebagai orang tua, sipakeken lalap waktunta untuk ngajarken anakta. Jangan ada dalam pemikiran kita tidak ada lagi waktu untuk mengajarkan. Ula kari taren-taren sibuk kita guna ngukuri kebutuhan jasmani kita, kebutuhenta si tep-tep wari erdahin kita. La sempat kita guna ngajarken anakta. Enda tentuna labo mereken hal si mehuli. Tapi tek kita, alu kita tetap ertoto ka pe kita man Tuhan. Ertoto ka kita, sitotoken ka anakta enda. Sitotoken ka keluarganta, gelahna banci kerinana pe ndatken kemalemen ate bagi si ngena ate Tuhan si ilakoken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, kekelengen ni Tuhan, ajar e sangat penting. Ola siabaiken i tengah-tengah kegeluhenta, gelah kerina kita jadi kalak pentar i bas kita ndalani kegeluhenta i bas doni enda. Mari dage siendesken persembahen pengataken bujurta alu ras kita rende. Ajar aku, o Tuhanku, pake kata ras pedandu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku. Sikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Kata aku genduari, arah dalin si mehuli, lalap min kam kutimai, gelah aku ia pulih, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu, Bapa, i bas kekelengenNdu si tetap isehkenNdu man kami seh i bas paksa enda. Enggo idengkehken kami kata Tuhan, si mereken man kami gegeh kengasupen i bas kami ndalani kegeluhen kami. Terlebih-lebih i bas paksa enda, Tuhan, ate kami, kami sebagai orang tua, ipengasup Tuhan guna jadi alatNdu, perkakasNdu, si ipakekenNdu guna ngajarken si mehuli, nandangi anak-anak kekelengen kami. Gelah alu bage kami pe, Tuhan, tetap ermalem ate i bas kai si enggo isehkenNdu man kami kerina. Bage pe kami pe jadi kalak-kalak si pentar i bas kami nggeluhken kegeluhen kami. Pengasup Tuhan kami guna ngangkai kai si terjadi i tengah-tengah doni enda, alu make pusuh perukuren si pentar. Gelah alu bage reh tambahna kesangapen kami i bas kami ndalani kegeluhen enda. Bage pe tentuna anak-anak kami, Tuhan, Kamlah tetap si mereken kiniteruken ukur man bana, i bas ia ngaloken pengajaren, baik i bas orang tua nari, bage pe pengajaren-pengajaren si payo si idatkenna i japa nari pe, Tuhan. Gelah anak-anak kami pe kerina bertumbuh jadi anak-anak si bijaksana ras pentar i bas ndalani kegeluhenna. Berhasil, sukses ia i bas kai si nisurah-surahkenna. Bagenda pengarapen kami, Tuhan. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu, i japa pe ringan i bas paksa enda. Pengasup kami kerina guna ndalani kegeluhen kami alu tetap kami ersukuten man Tuhan. Kam kap si ngaturken kegeluhen kami, kerina rancanganNdu rancangen si mehuli, guna idalanken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu pe persembahen si enggo ipepulung kami, Tuhan, gelah persembahen enda banci ipakeken guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Bujur Bapa, aloken Kam pertoton ras persembahen kami, si nisehken kami man baNdu i bas Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, salam sehat man banta kerina.